The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni hnih zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Kum hnih chungah ngandamnak lei rianṭuantu 70 hrawng thah an tong. Khin U le Minmu ah rallam a sialtu sac ralkap do an tong i 19 an thi. Myanmar mipi hartong caah Japan nih US dollar nuai 10 rak bawmhnak a pek lai. Thawng chimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. Yangon Pazun Chong peng number 7 lampi ah ummi CB Bank cu March nikhat zinglei ah meithal lem he a luhhnawhtu mifir pahnih tlaih an tong tiah theih a si. Tlaih a tongmi hi kum tlinglo ngakchia an si. Meithal le namsung an i ken an i putmi meithal cu a lem a si pinah tlaih an tong i hi thil a can hi zinglei suimilam 10 luan hrawng ah a si tiah Pazun Chong peng ummi pakhat nih a chim. Bank chung a luhhnawhtu hna hi kum 15 tluk a simi Tu Thu Aung le Ṭan Zin Aung kum 14 hna an si. Pazun Ṭawng peng ah khua an sa tiah theih a si. Cu mifir pahnih nih cun meithal lem le nam pahnih i ken in tlerhkhonhnak an tuah hnuah bank counter cung ummi phaisa sing 650 an lak tiah theih a si. Phaisa tom an lak an chuah pah security hna an phan i tlaih an ton hnuah palek sakhan ah an kalpi hna. Sac nih uknak a lak kum hnih chungah ngandamnak lei rianṭuantu 70 hrawng thah an tong. Mizaw zohnak 160 leng hrawhpiak an tong tiah NUG nih February 28 ah a thanh. Cu pinah ngandamnak lei rianṭuantu 900 hrawng tlaihkhih an tong. 780 leng nih hliamhma an tuar tiah NUG nih a langhter. Sac ralkap nih ramṭhen hmunkip le pengkulh ah sizung le siikhan hna cu tinchih in meikangh le hrawhnak an tuah. Sac nih ngandamnak rianṭuantu hna cungah hramhram tinchih in dohnak a tuahmi kongah Geneva Conventions, UN Security Council nih biachahnak a tuahmi international laws le domestic law hna cu ciammam tein an buar a si tiah NUG nih a langhter. Sac ralkap kut in nunnak a liammi hna ngandamnak lei rianṭuantu, dothlennak tuahtu ralkap, sualnak ngei lo tualchung mipi hna nunnak tampi a liamnak kongah kan ngaihchiatnak kan langhter tiah ngandamnak lei Wanci zung nih a langhter. Mandalay ramṭhen Mattaya peng Hinta khua le Mitta Phat khua in a chuak i ke in rallam a sialtu sac ralkap hna cu drone hmang in doh an ton caah sac ralkap pasarih an thi tiah tualchung hriamtlai Unicorn Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih a chim. February ni 28 zinglei suimilam 9 hrawng ah Mitta Phat khua a ummi sac ralkap hna cu drone hmang in bomb lung hnih an thlak hnawh hna. Cu hnu zanlei suimilam 3 le cheu hrawngah Hinta khua in Sachin lei ah minung thazaang 30 leng ke in rallam a sialtu sac ralkap hna cu drone hmangin bomb lung nga thlak hnawh an ton caah sac ralkap pasarih an thi. Pasarih nih fak ngaiin hliam an tuar tiah theih a si. Khua in a chuakmi hi minung 30 leng an si. Khuachung an kir ṭhan ah 25 lawng an kir. Hliamhma tuarmi ralkap hna cu zan suimilam 11 hrawngah Mattaya lei ah leilawng pahnih in an kalpi hna tiah Unicorn Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralkap hna cu Unicorn Pakapha nih an kahdoh hna. Cu dohnak ah cun tualchung hriamtlai phu le hliamhma tuarnak um loin hlawhtlinnak he hnu an tolh kho. Mittaphat khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap nih tualchung mi hna cu tlaih in ralphaw ca an hman hna. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng in 700 leng a umnak Kung khua cu February ni 28 zanlei ah sac ralkap nih an khangh caah khuachung inn dihlak ngawt in a kaang. Tualchung mi thah a tongmi ruak pathum zong kan hmuh tiah tualchung mi hna nih an chim. Nunnak liammi pathum hi kum 30 in kum 40 kar an si. Cu chungah minung pahnih hi Kungta khuami an si. A dang pakhat hi khuazei a si theih a si rih lo tiah an chim. February ni 28 zanlei ah Kung khualuhnak ah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a chuak. Fak ngaiin hliamh a tongmi sac ralkap hna cu khuachung an lut in tualchung mi hna an umnak inn cu an khanghpiak hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Khuachung inn dihlak ngawt in an khangh. Inn 700 umnak khua a si i chungkhar 1400 leng khua an saknak khuangan pakhat a si. Nizan zan khuadei inn an khangh. Inn 700 chungah 30 hrawng lawng a tang tiah a chim. March nikhat zinglei ah Kungkhua a khangtu sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a chuak ṭhan. Sac ralkap nih vanlei in kah an bawmh hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap chimnak nawlngeitu Bu Chozaw Min Chun nih cun khuachung inn kanghnak kongah PDF an si tiin le kanmah lei nih tualchung mipi cungah harnak a tlung ding kan tuah lo tiah a chim. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah rallam a sialtu sac ralkap hna cu nihnih chung kahdoh an ton caah sac ralkap 17 an thi tiah Khin U MRDA ṭakhua SSTF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. February ni 27 zanlei suimilam 3 le minute 44 hrawng ah Yualtet kung in a chuakmi sac ralkap 50 hrawng cu Yajo khua le Tayapinsuh khua kar ah Khin U MRDA Takhua Spring Special Task Force SSTF nih bomb puahhnawh in an kahdoh hna caah sac ralkap panga an thi tiah theih a si. February ni 28 zinglei suimilam 7 le minute 40 ah minung 200 leng he rallam a sialtu sac ralkap hna cu Tayapinsuh khua le Yato khua kar hmun thum ah bomb puahhnawh le kahdoh an ton ṭhan caah 12 an thi. Hliamhma tuar an tam tiah theih a si. Nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap 17 an thi. Hliamhma tuarmi an tam i Ye-U Traditional Hospital ah umhmun khuarmi sac ralkap nih 120 mm in kah an bawmh hna caah tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarnak um loin hnu an tolh kho tiah Khin U Peng Spring Special Task Force SSTF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cun February ni 25 zinglei suimilam 8 le cheu hrawng ah Sagaing ramṭhen Minmu peng Badataing khua ah ral lam a sialtu sac ralkap hna cu do an ton caah pahnih an thi tiah Minmu peng tualchung hriamtlai TGR in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap nih RPG, 40 mm le hriamngan an hman caah tualchung hriamtlai phu len minung pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Myaung peng tualchung hriamtlai TGR le Ṭangṭi Nwe-U Takhung PDF Zamani Revolution Force MMU Myaung Sagaing pengkomh battalion pakhat phu fonh nih an kahdoh hna. Cu kahdohnak chungah cun tualchung hriamtlai phu lei in meithal pakhat, drone pakhat, motorcycle pali le leilung pahnih an sungh pinah tualchung mi hna umnak inn 60 le inn li a kaang tiah theih a si. Karen ramkulh le Sian ramkulh thlanglei Mube Phekhung peng chungah sac ralkap nih uknak an lak thawk in 2023 February thla dih tiang thla 25 chungah tualchung mi 440 hrawng an nunnak a liam tiah PKPF nih March nikhat ah cathanh an chuah. Nunnak liammi hna chungah sac ralkap nih tlaih in thah a tongmi 309 le ral an hrialnak hmun ah nunnak liammi 130 an si tiah an langhter. Ralhrialnak hmun in nunnak liammi hna chungah hin cheukhat cu an umnak camp ah sii-ai le eiding har ruangah nunnak liammi an si i cun a tam deuh cu sac ralkap hriamngan hlepnak ruangah nunnak liammi an si tiah an langhter chih. Uknak lak hnu thla 25 chungah sac ralkap le Karenni ralkap phu fonh kar kahdohnak voi 586 tiang a chuak. Cu kahdohnak chungah cun Karenni ralkap phu fonh in ralkap 224 an nunnak a liam i sac ralkap le minung 1635 an thi tiah PKPF nih a thanhmi ah an langhter. Uknak lak thla 25 chungah cun Karen ramkulh ah sac ralkap nih vanlei kahdohnak voi 197 an tuah pinah biaknak lei inn 30 le tualchung mi hna umnak inn 1352 an hrawhpiak hna. Tlaihkhih a tongmi hi 279 an si i thihhlan lo thongtlak dingin biakhiahnak tuahpiakmi hi pakua an si tiah PKPF nih a thanhmi ah a langhter. Taningtari ramṭhen Thawei pengkomh chung February thlakhat chungah kahdohnak vuili a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap 40 leng an thi tiah tualchung hriamtlai phu Thawei pengkomh battalion pakhat nih an chim. Cu kahdohnak ahcun February ni 10 ah Thawei peng Pakari palek sakhan, February ni 17 Tingkantung khua kahdohnak le February ni 20 ah Tabia khua le Mechong khua kar kahdohnak telin voi thum kap hnih kar kahdohnak a chuak. Kuali tlang le Tabia Mechong khua kar kahdohnak ah tualchung hriamtlai phu chungtel pakhat a nunnak a liam. Sac ralkap le ralkap 23 an thi. Pahra nih hliamhma an tuar pinah Kuali tlang kahdohnak ah sac ralkap 20 an thi ṭhan tiah a chim chap. February 22 Tayatchawng peng Sophia khua pawng kahdohnak ah sac ralkap lei in pakhat a thi i pakhat nih hliamhma a tuar. Tualchung hriamtlai phu le hliamhma tuar an um lo tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Thawei pengkomh PDF battalion pakhat le Saran Khalam phu fonh nih an kahdoh hna tiah kan theih. Thonghnih kum 21 February nikhat ah sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak a lak thawk in ramchung hmunkip ah sac ralkap nih hramhram in thilsual an tuah chin lengmang ruangah dawtnak le zawnruahnak thinlung pu in mipi bawmhchanhnak an herhnak kong Japan nih a chim. Cu ruangah Japan cozah nih US dollar nuai 60 hrawng cu UNHCR, UNICEF, WFP le AHA sinah hna sinah bawmhnak ka pek lai tiah a chim. Myanmar ah sac nih hramhram uknak a lak thawk in Japan nih Myanmar ram hartong hna caah dollar nuai 47 leng bawmhnak a pek cang hna. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio ning in kan in sawm hna.